Hoki mai rā, nā, kia kōrero tōrangapū tātou me te mema o te Rōpū Kākāriki a Hūhana Lyndon kei te māreikura o Te Tai Tokerau. Tēnā koe. Tēnā koe e te tungāne, otirā tēnā koutou katoa. Nā, e mōhio nei koe otirā tāua, otirā tātou, koinei te wiki o te reo Māori, kōrerohia mai ngā mahi a tō rōpū ki te whakanui i tēnei wiki whakahirahira. Ā, he nui ngā mahi kei mua i te aroaro mō Te Rōpū Kākāriki ki te whakatairanga, te whakanui i tō tātou reo Māori, ā, ki roto i te kāinga tonu, engari ki runga i te pae āhua a Pukamata, ā, te whakatairanga i te petihana Māori, anō ki roto i te i tō mātou tari tonu, ā, ngā karaehe ako reo Māori, anō ko ngā waiata hoki, he whakangungu i ngā waiata, A ia rangi tonu ko te hiahia o Te Rōpū Kākāriki te kawe i tō tātou reo Māori ki roto i te whare nō reira i tēnei rangi, kite i a Chloe Swarbrick e tuku pātai ana ki te Pirimia ki roto i tō tātou reo rangatira tonu. Ka rawe koutou rangatira a koutou mahi Te Rōpū Kākāriki. Nā, ā, i te whare koe e tātā ana i te Minita Whakawhanaketanga Māori anō hoki a Tama Pōtaka mō ngā pūtea ka tukuna A ki a Whakaata Māori, otirā mēnā e whakaae ana ia kia tukuna te hongere o te reo ki runga ipurangi noa iho. Tēnā i pēhea tēnā tātā āu? Āe, koia ahau ki te Minita, ā, kei a ia tonu ēnei o ngā pūtea mō te Whakaata Māori. Tēnei pūtea he iti nei, ā, kāhore e tino rahi ake. Ināianei, ā, Ko te rautaki me whakakore i te hōngore reo Māori nei ki runga i te pouaka whakaata mā runga ipurangi anake. Ā, ko te whakautu a te Minita Tama Pōtaka, ā, kei a Te Poari o Whakaata Māori tō rātou ake kaupapa. Ā, kāhore au e tino paingia ana ki tērā whakautu, ā, nāna tonu ēnei pūtea, ā, mō te whakahaere i te kaupapa, anō ko tēnei Hongere a Māori nei, ā, te wāhi anake mō tō tātou reo Māori, ā, engari ko te huringa o te tai, ā, kei runga ipurangi anake ā te tau e tū mai nei. Mm, kua 52 tau mai anō i te wā i whakatakotoria ai te petihana reo Māori ki mua ā tonu o Pāremata. Ā, ki ō whakaaro e toitū tonu ana te reo Māori i ēnei rā nei? Kei te toitū tonu te reo ki roto i te kāinga, ā, ki roto anō i ngā kura, ā, pērā i ngā kura auraki tonu, kei te whāia tonu rātou kia whakatairanga i te reo ki roto i ngā karaehe, ki roto i ngā mahi, ā, ngā wāhi mahi tonu pēnā i te whare pāremata. Ko tētahi o ngā pakeke tanga ki roto i tēnei wāhi mō te reo Māori, kei roto i te kāwanatanga tonu, i te mea ka tango ake rātou i ēnei o ngā rārangi kōrero e pā ana ki te Tiriti me te whakakāhore i ngā ingoa reo Māori ki roto i ngā tari kāwanatanga anō mō te Pānui atu ki ngā kaimahi pērā i roto te Whatu Ora, kaua koutou e karakia ki roto i wō koutou hui. Nō reira, āe, kei roto i te hāpori, kei te tino ora, ā, kei roto i te whānau anō, kei te ora, ā, engari ki ēnei wāhi mahi kāwanatanga nei, he pakeke tonu. Kātahi te rongohanga pai ki aku taringa ko tēnā whakautu āu. Nā, ki tō rohe ināianei, nō nanahi nei pōhiritia e Te Rūnanga ā-Iwi o Ngāpuhi i tō rātou tāhuhu rangapū hou, a Moana Tūwhare. He ahunga pai tēnei mō te rūnanga, ki ō whakaaro? E mihi ana ki te heamana o Te Rūnanga Iwi o Ngāpuhi ko Mane Tāhere tērā, me te Poari, ā, i tohua a Moana Tūwhare hei tumu whakarae mō taku iwi o iwi rahi nei a Ngāpuhi, he tirohanga hou, ā, he reo wahine nei, anō he pūkenga tini, ā, Moana Tūwhare he rōia, he kanohi kitea ki roto i te kāinga, he kaipīkau i te rangatiratanga ki roto i ngā hapū, nō reira kua tino taunga ia ki ngā nekehanga o te iwi o Ngāpuhi, me taku tino tautoko i a ia i ōna mahi ā ngā marama, ā ngā tau e tū mai nei mō tō tātou iwi a Ngāpuhi nui tonu. Ka pai. Tēnā koe i tēnā o ngā whakautu otirā i ēnā o ngā kōrero e mihi ana ki a koe kua pau te wā ki a tāua i ia wā ka kōrero mai koe ki a Te Karere ātaahua o kōrero e mihi ana ki a koe Huhana. Tēnā koe otirā tēnā koutou katoa.